Nis chonal a bheith fá chuirsíanamh an sra pictiúr seo atá do chóir Timpiste sa Choláiste Samhraidh. Sa chéad pictiúr den sra pictiúr seo Timpiste sa Choláiste Samhraidh tá siúr bhuachlaí le eiscint. Tá sí díreach tréis a gcuid scrúdathe Samhraidh a dhéanamh agus tá siad chun chúrsa Gaeltachta do dhéagóirí a dhéanamh inis sa daingin in iarthghúineach a gunda chirí. Tá a gcuid dismathirí tréis siab a thuirtómh chomh fada leis an Gaeltachta agus inis tá siad ag fágáil sláán lo agus ag dul bhhaillis na glúisteáin. Sa dara pictiúr is féidir lena feiceáil go gclár imachtaí agsúla siúil sa Choláiste seo. Maidin óna lehartréise 9 go dtí lehartréise 2 bín rangan siúil ag na scoláirí agus na dhéag sin bín lónach sa Choláiste. Thráthnóna bín cluichí agus imachtaí sport siúil laistigh agus lasma agus bín dinéir go séachlog. San níthe bín céilí nó seotalanna siúil an státe óna lehartréise 8 go dtí a 10 agus na dhéag sin ag lehartréise 10 tógan na mútóirí na rollís na tithe. Lá deas te gréine tá anna pictiúr trí agus tá bád le feiceáil sa chúlra an bharige. Tá na buchalaí ag gimmart cada an gurt cada cosaraige. Go tobann titin seán an barc crua ganamh agus gurtaíonn sé a lún agus a chos go duna. Is léir go sé ag follin leis an bíon agus tosníonn sé ag scradíil agus ag bécíil in náda chin is a gotha. I pictiúr cethir tá an roinnt mútóirí an láthair chun cúnamh a chuirta cheán bocht. Cuireann siad gléic an tospadéal agus in sin an tospadéal lo go méid arthú a chuirt go dtí an tospadéal go tappa agus is féidir lo sa glúisteáin. Ní mó ná sásta ag an seán agus ag éisteacht sa feiceáin chúl. Beidh turas 50 míle dhéanamh go dtí an tospadéal. Déir an mútóir atá a bhail an Choláiste leis gléachachar nuair chricann siad an tospadéal. Nuair chricann seán an tospadéal I pictiúr a cuaig, chuirtar ar chintáin agus déantar excá ar a chos. Mín an dochtúir don bhúntóir nach go léon rud bhriste ach go méid seán susa thógáil ar feiceáilteanna agus dul maidí cosise. Tá áthas an dain ar na mútóirí nuair chluiseann siad an deas scéal seo. Cuireann an mútóir tá a bhail gléach ar bhathair seán agus in sin sé dé go méid seán ceart lór a rís gan bhfuil. I pictiúr sé fillin seán agus an mútóir ar an Gaeltachta thart ar a 23 Tá an céilí faoi lán seol faoin am seo. Tá áthas an dain ar na héine nuair ecann siad seán ag fille ar an Gaeltachta a rís. Cuireann siad fáta mór ribh nuair ecann siad ag teacht le na bhadí croise agus tugad siad búla bus mór dó, agus is sin chun is mar chríochnaíonn an sra pictiúr seo. Cumíl mágad chonal. Nis bhfuil éon cheiste go le choráram I dtaobh na sraithe. Céanna gníomh atá ar siúil ag na buchalaí I pictiúr trí. I pictiúr trí tá na buchalaí gimmart caide. Cad a bhíon ar siúil sa Choláiste idir a lehartréise 2 agus a lehartréise 1. Dréir pictiúr ibhre dó idir lehartréise 2 agus a lehartréise 1 sin amlón sa Choláiste. I pictiúr a chathair, cé chomh fada is bhfuil an turas a méid ar seán a dhéanamh go dtí an tospadéal. Dréir pictiúr ibhre cethairt tá 50 míle le dul ón Choláiste go dtí an ospidéal. Má go leor cúpla céiste gomsan is seart a chonal. Céhéad cá atá le feiscint pictiúr ibhre 1. Tá gá chár le feiceáil I pictiúr ibhre 1. Goma, I pictiúr ibhre 6 catá ar siúil sa chúlra agus na daoine atá a gúlra an pictiúr sin. Tá céilí ar siúil sa chúlra I pictiúr 6. Agus tá siad a dása leho, goma. Anna bha, agus catá ar an réim agus na buchalaí I pictiúr ibhre 1. Tá málaí scoile ag na buchalaí ar an réimin pictiúr 1. I pictiúr ibhre 1, anna bha. Tá sé sin goma chonal gur mágad. Sin gaibh conal le hena féin duine na daltaí ó Gaeltachta an chlár a ghlach páirte in sa chlár doin agus iad ag olahú das na hagalamh hArdteiste don Scrúdú Béil. Is duine de chlucht I círíoch mar an luise héin bhí sé duineh tagart an sin go raibh an Choláiste Samhraidh go raibh sé sa Gaeltachta ní éon Gaeltachta bhí sé sa dagan in níthar daoinech mar dúirte. Is mála mé sin faoi chuna líanann séisteach na bearnaí agus insíonn sé beidir níos módait ná mar atá ins na pictiúr. Agus chuann sé leis lena hálaíocht féin nach gcuireann. Cuireann agus is rud má é chun don scoláire
a gcuid saoirleacht féin a úsáid is féidir le sinna dhéanamh agus foilhin dómh trí levantas más míonnta sin. Rud eile dhéanann sé an sin ná úsáidin sé tugann sé níomháin go ninn sé tagart do buchail A agus do buchail B. Tá sé dúirt aimnecha dóibh agus sin rud a chláisiméid i gcuid bhadas na hagalamh le líon na sraithe chumá áine nach cha. Is rud maithe sin chuidíonn sé duann sé is dócha duine sé níos éasca an scéalaíonn sin má thugann tú aimnecha na charachtaí. I bhád níos éasca agus cumála sin ba sin níos pásanta i gan brad leis an legan amach eile.